अगर हमारा सभी सिटीजन का पास राइट नॉलेज होता तो हमारा दोनों brother and sister का कभी मौत नहीं होता। Hai sakantikon jangsikta rimchaksoa ia gital video-na, angni bimungan Lawrence M Kongkal ong·a. Ripengrang, ia video-o anga na·simangna jekon na·simangna video clips-ko kan·dike wate mesokachim ua video-ni gimin uiatna gita ia video ra·baenga. Uan late Samuel Sangma aro late Roji Sangmani uamangni ong·napagija sianina justice-ko nanga ine demand ka·engon batanggipa antisana skangan Home Minister CBI-na pakwatgnok ine an·ching knaa aro uina gita man·a. Indiba da·onaba mamung CBI-ni koborrang gital update-rang dongkuja aro CBI mamung kamkoba ka·kuja. Iano pangchake ua video-ko Hindi-chi tariaha. Jedakode gimikan ma·sina amna gita ua Hindi-chi ia video-ko tariaha aro ua namen ia video rongtalbeen talataha. North East-ni manderangko Central India-chi maidake jakkala aro maidake agana, ua pilakkon man·chape Indian history-o maidakgipa culture-rang dongachim, iarangni gimin ua namen chem chem rongtalbeen talataha. Na·simang iako nigenchimode Indian history-o maidake ong·baa ua pilakkon ma·sina gita man·gen aro maikai North East-ara develop ong·jaenga aro maikai ja·man chakenga, iarangni giminba chem chem ua talataha aro mikkangchi North East India mai ong·genchim iarangni giminba ua iano nambeen talataha. Na·simang re·ange ia video-ko nina gita man·gen. Rajiv GS Education ine ua channel-ko dona. Na·simang sakantian re·ange nibo aro una support ka·atchimbo aro ia video-ko na·simang sakantian share ka·atbo, jedakode pilakan uina man·a gita sakantian una dakchakna uaba poraina nange ua somairang jakchakjagenchim ong·oba ia video-ko che·em che·em am·sande ua tariatahani gimin anga dingtangmancha uko mitela. Na·simang ia chu·gimik video-ko re·ange nina gita man·gen. Anga description-o ia video-ni link-ko on·atenga. Re·ange nibo aro ia video-ko nigenchim ong·ode Central India-ra an·ching North East-ko neglect ka·mancha·a ine an·ching sakantian uina gita man·gen. Social media-o na·simang iako share ka·atchimbo, jedake WhatsApp, YouTube aro Facebook-rango iako share ka·atokbo ripengskarangna, jedakode ta·rake ia video viral ong·ana man·a gita. Aro na·simangba ia video-ko na·simangni channel-o sakantian upload ka·na gita man·gen ine ua uiatenga, jedakode ia video gimikchin gipange sakantian uina aro pilakchin gipangna gita ua ia video-ko sakantiani channel-on upload ka·na gita ua on·enga. Indiba iako upload ka·engon uni channel-ni bimingko screen-o sena gita aganenga aro original video-ko description link-o on·a gita ua aganenga. Uni tarigimin video-ko adita clips-rangko na·simangna wate mesokatenga. Uarangko an·ching da·o niangskana. भले ही ये वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए। अगर आपका पास इंडिया का बारे में डीप नॉलेज नहीं है, तो इसको सुनने का बाद आपका दिमाग खुलने वाला है और एक नया सोच डेवलप होने वाला है। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, आज एक बहुत ज़रूरी एंड इंटरेस्टिंग बात बोलने जा रहा हूँ। इस वीडियो को मैं हमारा late brother and sister Samuel and Rosie Sangma का डेथ का साथ लिंक करके बताने वाला हूँ कि हमारा साथ ऐसा क्यों डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है।